vie et la mort. J'ai vu ces songeurs, ces poètes, ces frères de l'aigle irrité, tous montrant sur leur noble tête le signe de la vérité. Et près d'eux, comme deux statues qui naquirent d'un même effort, se tenaient de blancheur revêtues, de vierges, la vie et la mort. J'ai vu le mendiant en mer, le grand Échille au cœur sans fiel, chauve, et dans sa vieillesse amère, insulté par le vent du ciel. J'ai vu le lyrique Pindare, l'élève divin de Myrtis, dont le roi prenait la cithare, comme le chevreau broutin lisse. J'ai vu mon père Aristophane, blessé par des mots à Dieu, et devant le peuple profane, défendant Échille et ses dieux. J'ai vu, buvant la sombre lie de ses calices triomphants, Sophocle, accusé de folie et maltraité par ses enfants. J'ai vu, portant l'affreux stigmate, Ovide fugitif, buvant le lait d'une jument sarmate au désert glacé par le vent. J'ai vu Dante en exil et Thase, abandonné par sa raison, collant sa face morne hélas au noir barreau de sa prison. Pareil au lion qui soupire, soulever le fouet de ses gardiens, hélas, j'ai vu le dieu Shakespeare au gage des comédiens. J'ai vu Cervantes, pauvre esclave, au bagne exhalant ses sanglots, et Camoens, sanglant et hâve, luttant dans l'écume des flots. J'ai vu, quand le destin se joue, en des caprices insensés, Corneille marchant dans la boue, avec ses souliers rapiécés. Et Racine, cet idolâtre, tombant les regards éblouis, par le tonnerre de théâtre que lançaient les yeux de Louis. Et Chénier, dont le trait rapide atteignait sa victime au flanc, versant sur l'échafaud stupide la belle pourpre de son sang. Brillant de la splendeur première, tous ces grands exilés des cieux, tous ces hommes porte-lumière avaient des astres dans leurs yeux. Lorsqu'elles frappaient notre oreille avec le bruit du flot amer, leur voix immense était pareille à la tumultueuse mer. Et leur rire plein d'étincelles semblait lancer dans l'aquilon des flèches pareilles à celles de l'archer Phébus Apollon. Portant sans foyer, sans joie, sous les cieux incléments et froids, ils traînaient leur misère, proie de la foule où jouaient des rois. Et dans ces colères, la vie, brisant ce qui leur était cher, d'une dent molle inassouvie, mordait cruellement leur chair. Les mettant dans la troupe vile des mendiants que nous raillons, elle les poussait dans la ville, affublés de sombres haillons. Sur eux acharnés en sa rage, y voulant les réduire enfin, et leur prodiguait l'outrage, la pauvreté, l'exil, la faim. Et les pourchassait, misérables, qui n'espèrent plus de rachat, ayant tous leur front vénérable souillé de ces impurs crachats. Mais enfin la compagne sûre venait, la radieuse mort, lavait tendrement la blessure de leur sein exempt de remords. Ainsi que les mères farouches qui sont prodigues du baiser, elle les baisait sur leur bouche doucement pour les apaiser. Sous leurs pas, ainsi qu'une omphale, elle étendait au grand soleil la rouge pourpre triomphale pour leur faire un tapis vermeil. Et sur leur front brillant de gloire, devant le peuple meurtrier, avec ses belles mains d'ivoire, elle attachait le noir laurier.